sa tuled kogu aeg ühe koha pealt lahti ka muidugi. Tere, Kristo! Oi, tšau! Kuule, võime siin korraks segada? Ei, muidugi, muidugi. Kuule, tutvusta ennast neile, kes siin võibolla ei tea. Mina olen Kristjan Lüüs, Eesti vabakutseline näitleja. Mis muud? Mis muud? Mina ütleks natuke rohkem, aga äkki ütleksid kolm omadust sõna enda kohta. Spontaanne. Ma ei tea. Lõbus. Vimkat. Meeldib mulle ka visata, äkki on siuke nagu vimkamees, või teha. Okei, kuule, mis sul täna plaanis on? Mul on täna õhtul Genialistide klubis etendus. Osa, kinni. Siuke huvitav päev. Muidu saad juhuti. Rahulikult Tartu vahel siin kõndida ja rääkida erinevate kujutega juttu. Aga mis sa vabal ajal teed? Oi, seda vaba aega võiks ikka rohkem olla, aga ei, muidu, mis ma teen? Mängi kodus oma kassidega. Ma ei tea, veedan abikaasa sõpradega aega. Scrollin TikTokis liiga palju. Mitte ma vihjaks nüüd millelega, aga mida sa noorena vabal ajal tegid? Oi, siis mul oli igast asju. Ma käisin muusikakoolis, isegi mingites noorte keskuses sai natuke aega käidud. Igast asju näiteringis. Okei, kas olid noorena hea või halb laps? See on raske öelda. Mõnes mõttes ma olin nagu halb laps, et ma olin nagu see jokester, vaata, klassis alati. Aga teisipidi ma olin nagu hea laps, et ma ei olnud nagu mingi suuke rebel. Ma olin ikka alati nagu suuke kuulelik või kusagi suuke. Okei. Aga sa just nimetasid noorte keskusi. Mis noortekas sa käisid? Ma olen seotud olnud nagu Lillemajaga. Ma ei olnud nüüd küll päris noor, kui ma Lillemajaga ennast sidusin. Ma kuidagi sattusin sinna nagu hilisemalt kuskil nagu siuke täitsa nagu pigem mingi 18 aastat midagi siukest, aga kuidagi mingi väga lahe seltskond tekis ja siis sai seal nagu olnud ja hängitud ja tehtud igast asju. Tuus, kuule, aga mis su parim mälestus noorte keskusest on siis? No ma arvan, et see grupp, kes meil seal tekis, see oli nii lahe, et see oli vahet nagu mida me tegime, kas see oli nagu mingi üritus, kus me olime koos või mingi üritus, mida me aitasime teha või ma sain isegi enda pruita, tead, Lillemajast. Okei. Jaa, nüüd sellest läks väga hästi. Kuule, see on eriti tuus, aga kui sa saaksid praegu Kristjan viia noortekas läbi ühte tegevust, siis mis see oleks? Ma ei tea, no muidugi loogiline oleks see, et tahaks mingit näitlemist midagi teha. Tegelikult ma väga vist ei viitsiks seda, ma arvan, et ma tegelikult tahaksin noortega rääkida võibolla, et mida nad üldse siuksel huvitaval ajal, nagu meil on siin, arvavad kogu sellest elust ja enda tulevikust ja nagu tahaks nagu rohkem teada, et mis teie arvate nagu kogu sellest mürglist, mis siin see maailm on. See oleks jumala kuul arvutelu. Kuule, Kristjan, lemmiktoit. Lemmiktoit, ma arvan, et see peab olema mingisugune, mul ei ole kunagi lemmik asju olnud, aga mulle väga maitsevad nagu hästi tehtud vegan toidud. No kuna ma olen praegu vegan, siis mulle väga meeldib, et hästi tehtud vegan toidud. Kuule, kui me teeks vegan toitu noortekas, tuleks küll meile. Täiega tuleks, ma olen igal pool juba nüüd kõik vegan menüüd läbi sõnud. Mul on vaja vaheldust, come on! Tavai, aga selle kõrvale läheks kohvi tee. Kohv, ma olen ikka kofeiini junkie ka teega. Täiega! Ja ma oletan, et su lemmik hetk täna on? Noh, siin Toomemäel on tore laudatele, kus juures mul oli see, et ma tulin ja mul ei olnud midagi teha enne seda intervjuud, mis nüüd juhuslikult spontaalselt juhtus, eks ole. Ja siis ma mõtlesin, mida ma teen Tartus, noh. Ja siis ma läksin juuksurisse ja seal oli mingi tuttav kuskilt ülikooli ajalt ja meil oli jumala lahe. Isegi mingi juuksuri omanik tuli, tegi pilti samal ajal kui mis sampoonid, et mingi jumala panna oli seal. No ja nüüd tuttud teiste kuulsustega, et... Ja nüüd jah, jah, täpselt. Okei. Tead, igal pool on seda mürglit ja vihkamist ja karjumist nii palju, et võtke elu kuidagi rohkem läbi armastuse pilt või läbi armastuse prisma. Kuidagi väga hippi asi, mida öelda, aga tegelikult kuidagi, no ei tea. See on mingi asi, kus ma olen enda elus praegu, et ei ole nagu mõtet nagu liiga palju. Aga mida sa endale, nagu kui sa olid noorem, enda noorem oli see endale? Rohkem vabalt. Ära muretse nii palju asjade pärast. Et tegelikult on elu päris lähe ja ei ole mõtet nagu üle mõelda. Aus vastus. Kuule, kus me siin järgmisele näeksime? No,
tundub, et kõige loogilisem vastus vist oleks, ma käin stand-upiga igal pool üle Eesti. Ma arvan, et see on kõige suurem statistiline võimalus, et te mind näete kuskil. See on ka asi, millega ma praegu tegelen, nii et ilmselt siis seal. Tavai noortega ka stand-upile tehtud. Teiega. Suure plänud sulle. Aitäh teile. Näeme varsti. Okay. Tau, Kristian. Tau.